Мостай Кәрим, туған ердә. Һағыну хисе миңә ҡанат ҡуйып, алыҫ ерҙе яҡын иттерҙе. Мин ауылға ҡайттым, туған ергә, күленә ҡайтҡан аҡҡош шикелле. Уҙған ғүмер төҫлө боролмайыу, күкһелләнгән тауҙар тулҡыны, һары океан бешкән башаҡ еҫе, ҡуйы урман убыр упҡыны. Әсәй ҡулы кеүек яҡын миңә, таныш бында миңә һәр ҡыуаҡ. Был ерҙәрҙе аунап көсөк һымаҡ, ғәмһеҙ үтте минең бала саҡ. Ҡомдан уҙған йылан эҙе кеүек, баҫыуҙарҙы йырып юл килә. Юл буйында урман үгәһеткән, япа-яңғыҙ ҡайын эйелә. Хәтерләйем, ҡояшлы көҙ ине. Мин ауылдан киткән сағымда, үкһей әсәй оҙата килде. Беҙ туҡтаныҡ ҡайын янында. Күләгәләр япты уның йөҙөн, ҡояш инде шул саҡ болотҡа. Йәшкә ҡушып үпте күҙҙәремде. Бәхетле бул балам, беҙҙе онотма. Яулыҡ осон сәйнәп ҡалды әсәй. Ҡарт ҡайынға һалып беләген. Мин таш бәғер усаҡ аңламаным. Улын һөйгән әсәй йөрәген. Ғәмһеҙ атлап киттем. Бөгөн тағы тыуған ҡырҙарымдың тупрағына баҫып киләм мин. Ләкин инде донъя матурлығын, тормош михнәттәрен беләм мин. Һағыныу хисе миңә ҡанат ҡуйҙы. Яҡты уйҙар оҙата барҙылар. Бына хәҙер бер ояла үҫкән иҫке дуҫтар ҡаршы алдылар. Атай, һаман ата Арыҫлан ул, баҫҡан ерҙә ташты юлатыр. Әсәй, әүәлгесә, ҡайғыһын да, шатлығын да йәшкә сылатыр. Ҡайғы йәше әсе, ул йәш кибер. Мин ҡайттым бит, әсәй, ул китер. Шатлыҡ йәшен тыйма тамғанда. Татлы йәш ул, саф ул, ысыҡ һымаҡ. Ә ысыҡ тама аяҡ таңдарҙа. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.